Waduh, dompet kosong. Kagak ada duit lagi. Gimana bisa belanja lagi? Gue kan gak mau kalah sama Bu Rete. Nah, gue pinjem lagi aja pinjol. Tapi, ntar dulu. Akun-akun yang kemarin kan belum gue bayar. Gue masih bisa dipercaya nggak ya sama pinjol? Gue coba akalin Bu Rete aja. Pura-pura HP rusak kek. Atau apalah. Lihat nanti. Yang penting gue kudu belajar gimana caranya gue bisa ngaruhi Bu Rete. Wah, ini dia nih. Begini cara kerja hipnotis secara ilmiah. Kalau begini, Bu Rete pasti nurut sama gue. Wih, cincin baru. Gelang pun baru. Sampai rumah pun baru. Alhamdulillah, rezekiku. Yah, dia pakai nongol lagi. Ini mah urusannya nggak jauh dari duit. Selamat pagi Bu Rete yang kece. Pagi Ren. Ada apa? Pasti lu mau minjem duit ya? Sabar dulu Bu Rete. Saya kemari bukan mau pinjam duit, tapi mau jadiin Bu Rete pahlawan. Hah? Maksudnya bagaimana Ren? Begini Bu Rete, anak aye si Ais butuh laptop buat sekolah. Gue jadi pahlawannya di mana? Aye kan mau ngajuin kredit Bu Rete, tapi kan aye orang susah, pasti ditolak Bu Rete. Nah, Bu Rete kan orang kaya, istri pejabat. Pasti kalau kredit pakai nama Bu Rete pasti di ACC. Bu Rete kan kagak keluar duit, tapi tetap jadi pahlawan. Wah, benar juga ide lu Ren. Nih, pakai deh HP gua. Bu Rete, sekalian ya KTP-nya. Makasih ya Bu Rete, udah beres nih. Oke Ren, senang bisa bekerja sama sama lu. Loh, masa orang kaya ngutang? Masa? Iya. Teh. Ih, iya. Masa nggak mungkin lah. Iya. Pagi, Bu Rete. Pagi. Duh, gue jadi bingung deh. Kok warga tadi sikapnya aneh ya sama gue? Aduh, apa ya? Gue masih mikirin yang tadi ya. Kok warga aneh sikapnya sama gue? Ada apa ya? Bingung gue. Siapa sih nih? Dari tadi ngebel terus. Gue paling males dah kalau ada nomor yang gak dikenal. Dikit-dikit ngebel, dikit-dikit ngebel. Tapi jadi penasaran juga gua. Apa gua angkat aja ya? Halo, Assalamualaikum. Siapa nih? Selamat pagi, Bu. Perkenalkan saya Gembul dari PT Gentong Finance. Ingat gentong, ingat pinjam duit di dalam gentong. Hah? Pinjam gentong? Ah, ibu ini gimana? Ibu ini kurang gaul sepertinya. Itu slogan perusahaan kami yang sudah ternama, Bu. Ah, gua kagak ngerti dah. Lah, situ siapa? Dan ada apa nelponin saya terus dari kemarin? Gini, Bu. Kenapa ibu nggak angkat telepon saya dari kemarin? Lah, orang nomor gua nggak kenal, ngapain gua angkat? Jangan begitulah, Bu. Giliran minjem duit aja ibu sok kenal. Ah, minjem duit apaan? Ah, ibu ini suka pura-pura amnesia. Hah? Kamsia? Amnesia, Bu. Bukan kamsia. Lah, kok tiba-tiba bapak tadi nongol di samping saya? Bapak mirip teman saya dah yang namanya si Mina, yang bakatnya nongol tiba-tiba. Jangan-jangan bapak saudaranya ya? Wah, siapa itu? Nggak kenal saya. Itulah hebatnya saya dan pasukan saya, Bu. Kami ini debt collector, Bu. Mau tagih utang Ibu bulan kemarin yang nggak bayar-bayar. Hah? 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 Waduh Pak, kayaknya ada salah paham nih. Bentar ya Pak, bentar. Saya cari tahu dulu ya. Aduh. Sudah Ibu. Pokoknya... Lah, ditutup telepon saya. Awas aja ini, Bu. Waduh, bagaimana ini? Gua utang apaan lagi ya? Gua kudu konsultasi sama penasehat gua, si Ila sama si Mina. La, Mina. Suara apa itu? Sepertinya ada yang butuh pertolongan gua. Hap. Lah, Ila, gua masa ditelepon sama debt collector? Gua kan jadi takut lah. Eits, maksudnya bagaimana Bu Rete? Sekarang Bu Rete duduk dulu. Duduk dulu, biar tenang hatinya. Ayo Bu Rete, tarik napas, buang, tarik lagi, kedenin deh. Dah si Ila, masa gue disuruh brojolin bocah? Lah, habis saya bingung lihat Bu Rete, kayak orang mau lahiran aja. Gini nih La, gini. Assalamualaikum, siapa nih? Selamat pagi, Bu. Perkenalkan saya Gembul dari PT Gentong Finance. Ingat Gentong? Ingat Gentong? Hah? Ini Gentong? Ah, ini gimana? Ini maksudnya. Ini Siapa? Oh, begitu Bu Rete. Saya juga ditelepon sama tuh orang. Saya pikir Bu Rete yang ngutang. Jadinya saya cuekin aja. Suwe lu lah, mikirin gua ngutang. Gua aja bingung, gua ngutang apaan? Bentar Bu Rete, bentar. Lah, kagak ada orang. Biasanya bakatnya keluar. Biasanya dia suka nongol kayak jin di situ. Hey guys, I'm here. Astagfirullahalazim. Suwe lu Mina. Biasanya lu nongol di samping Ila kayak jin. Iya. Sebenarnya saya udah bosan Bu Rete nongol begini terus. Sebenarnya saya minta diganti sama Pak Sutradara, ya kan Pak Su? Lah iya, betul itu. Woi, jadi bagaimana nih urusan gua? Coba Bu Rete ingat-ingat. Ada kejadian apa hari-hari yang lalu, Bu Rete? Ayah kan mau ngaji Bu Rete, tapi kan dia susah. Pasti kalau Bu Rete. Nah, Bu Rete ayah, istri jabat, pasti kalau dia pasti Bu Rete tapi wah, benar juga ini Ren. Nih, pakai HP gua. Nah, ingat gua sih, waktu itu Reni ke rumah gua. Gua pikir dia mau minjem duit. Ternyata dia pinjam HP gua buat kredit laptop. Nah, apaan sih, La? Ya, maksud saya lanjut Bu Rete. Kata apaan kali, La? Suwe banget dah, La. Tahu nih si Ila, gua kata apaan kali. Nah, itulah kejadiannya yang gua ingat. Yaudah pasti Bu Rete. Sekarang kita parahin aja tuh si Reni. Kita satuanin rumahnya. Bener Bu Rete, apa yang dibilang Ila. Ya udah yuk. Keburu makin parah nih kondisinya lah. Ayo Bu Rete. Ayo. Aduh, sedih banget sih tuh drama Korea. Woi Reni, keluar lu. Jangan ngumpet aja di dalam. Ya lu, keluar Ren. Berani-beraninya lu ngerjain bos gua. Tenang Bu Rete, saya belain. Ayo Ren, keluarin Ren. Udah gak tahan nih. Keluarin apa sih Mina? Maaf Bu Ibu, saya libur dulu ya. Oh, si Reni libur. Pulang yuk. Lah, kok libur? Suwe nih, kita dihipnotis sama si Reni. Aduh, Ayo, rame Ren, banget tuh. Reni, Ada apaan? Keluarin, Samperin ah. Reni, keluarin. Ayo Ren, keluarin Ren. Ayo Ya Ren, Allah, Reni, ada apaan keluarin. ini ibu-ibu? Kok ribut-ribut di rumah Po Reni? Ini hak si Reni yang ngutang. Bu Rete, yang kena imbasnya. Ah, yang bener Po Ila. Lah, beneran Leha. Gua yang ditelepon sama debt collector. Kan gua malu. Oh, begitu Bu Rete. Gini Bu Rete. Po Ila, Po Min, Po Mina mana? Nah, Baik Bu RT dan Pompo Aye, saya mohon izin nih ya buat ngomong baik-baik sama Po Reni. Jadi Ibu RT dan Pompo Aye boleh deh pulang dulu biar nggak gaduh di sini. Ya Po, mohon di ngerti ya ibu-ibu. Oke dah Leha. Gue juga udah gerah banget nih. Gue serahin ya ke elu. Ayo guys, let's go. Assalamualaikum Po Reni. Po Reni, Bu Rete udah nggak ada. Ini Leha. Alhamdulillah, udah nggak ada lagi tiga nenek sihir itu. Ayo Po, masuk. Mari Po Leha, silahkan duduk. Ya, kok dibawa, Po? Oh iya, saya ingetnya episode kemarin. Duh, Bu Reni, itu kenapa Bu Rete sama yang lain? Kok bisa ngamuk begitu? Iya, jadi begini Po Leha. Jadi begitu Po Leha. Ya Allah, Po. Kenapa begitu sih? Jadinya kan Empo yang repot. Empo kan tahu Bu Rete sama Po Ila, Empo Mine gimana. Iya, Po. Aye ngaku salah. Tapi bagaimana ya? Duitnya udah Aye beliin emas. Astagfirullah, Po. Jadi bakal beli emas. Tapi cakep juga, Po. Berapa duit ini? Iya, si Empo jadi pengen juga. Hehehe, bercanda, Po. Ya udah, kalau saran Aye nih, mending emasnya Empo jual. Terus Empo duitnya buat bayar tuh pinjol. Iya, Po. Aye bakal jual nih emas. Coba lu pada pikir. Masa si Reni yang ngutang, gua yang ditagih sama debt collector. Udah warga sikapnya aneh sama gua, belum ada omongannya nggak jelas, bla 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 bla. Ya Allah, dia malah pada tidur. Lah, puyeng saya dengerin Bu Rete ngoceh mulu dari tadi. Heh, lu pada ngapain sih? Berisik banget. Burung gue jadi stres nih. Lah, bang burungnya Pak Rete nggak diurusin sama Bu Rete. Ah, dasar lu Mina. Ih, si Papi burung mulu diurusin. Gua kan pengen diurusin, Pi. Tahu nggak? Ada masalah gede nih. Ah, masalah apaan sih? Lu paling juga pada gosip. Lah kagak, Pak Rete. Itu Bu Rete kena teror sama kolektor. Hah? Debt collector? Pak Rete. Ya. Dengerin dulu ngapa? Ini si Leha lagi ngajak ngomong Reni supaya kita nggak pada ribut. Lah, udah bener itu. Biar Leha yang ngurus. Lu pada diam aja. Assalamualaikum, Bu, Bu Rete, Bu. Wah, ada si Leha Bohai. Dandan dulu ini gua. Lah, iya gua kagak ada rambutnya. Waalaikumsalam, Deleha. Idih, salah Pak Rete. Waalaikumsalam. Ntar kalau kedengaran Bu Rete bisa berabe loh. Tenang aja Deleha. Bu Rete lagi beli tuco di Cianjur. Gundul lu di Cianjur. Lah, mama tahu-tahu nongol aja lu kayak jin. Lah, bisa lah Bu Rete. Kan kita punya teman berbakat. Udah sana masuk, Pi. Lagu-laguan aja kalau ada si Leha. Nenek-nenek kagak bisa ngeliat burung, kagak bisa ngeliat gua seneng. Apa lu kata? Kagak, mah. Leha, Maafin laki gua ya. Dia emang koplak orangnya. Iya, nggak apa-apa Bu Rete. Oh iya, saya mau laporan nih Bu Rete. Hasil yang kemarin saya ngobrol sama Po Reni. Lah iya, gimana tuh Ha? Gini Po, jadi kemarin Po Reni udah cerita sama Aye. Dia ngerasa bersalah. Niatnya katanya mau ngebalikin tuh duit pinjol. Jadi Bu Rete bebas deh dari tagihannya. Lah, bagus itu Ha. Emang kudu begitu seharusnya. Lah, orang gua udah rugi besar. Iya bener, pasti itu mah. Insya Allah ntar sore Po Reni mau dateng, mau minta maaf sama Bu Rete. Dia mau ngejelasin ke warga juga, biar nama Bu Rete bersih deh. Nah, udah bener itu. Ya udah Po, ayo pamit dulu ya. Masih ada perlu. Lah, lu nggak dijemput sama Mas Heru? Agak Po, si Heru udah balik lagi tuh jadi sutradara. Bu Rete, Aye minta maaf ye. Aye janji nggak bakalan ngulangin lagi. Ya Ren, gua maafin. Tapi lu kudu jelasin tuh sama warga biar mereka nggak salah paham sama gua. Iya Bu Rete, siap, siap. Selamat sore warga Bulak Ganjing. Saya Reni ingin menjelaskan apa sebenarnya yang terjadi. Sebetulnya saya yang ngutang bukan Bu Rete. Dan saya sudah lunasi semua. Hidup Reni! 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 Gak sia-sia kan saya belajar hipnotis.